Intel X299 platvorm oli entusiastide poolt kaua oodatud. Hetkel toetab see tavakasutajate kõige kiiremat ja võimsamat protsessorit. 18 tuuma ja 36 lõimega Intel Core i9-7980XE-d. Selle monstrumi toetuseks on vaja ka ülivõimsat emaplaati. Antud videos räägime täpsemalt MSI X299M7 ACK mudelist ning vaatame, kui hästi see sobib Inteli Skylake X arhitektuuri jaoks. X299 platvorm baseerub LGA 2066 soklil, mille sees on 2066 pinni, just selles soklid nimetuse saavadki. See tähendab, et kõik 2017. aastal ilmunud Inteli Skylake X protsessorid sobivad sellesse emaplaati, alustades 4-tuumalisest Core i5-7640X-ist kuni 18-tuumalise Core i9-7980X-eeni. Üks olulisemaid faktorid siin kohal on muidugi operatiivmälu tugi. i5-7640X ja i7-7740X-iga töötavad selles emaplaadis vaid pooled DDR4 pesad, kuid võimsamate CPU-dega saab RAM-moodulit panna igasse pesasse. Andmekandjate tarvis on emaplaadil kaks radiaatoriga M.2 slot ülikiirete SSD-de jaoks ning 8 SATA 3 porti. Jällegi, tänu Inteli soovile oma protsessoritega turgu tugevalt segmenteerida, töötavad vaid osad nendest M.2 ja SATA 3 slotidest, sõltuvalt sellest, mis klassi protsessor emaplaadi sees on. PCI pesadega on sama lugu. Antud emaplaadil on 4x16 PCI pesa, nii et võimsaima protsessori puhul saab siia panna kuni 4 videokaarti. Lahjema CPU korral, näiteks i5-7640X või i7-7740X puhul, võib see osutuda probleemiks seoses sellega, et antud protsessorid toetavad vähem PCIe radu. Üks olulisemaid faktorid X299 emaplaatide puhul on nende võimsusfaaside disain. Nagu maailma üks parimaid ülekiirendajad Terpower on näidanud, siis võimsamad Skylake X protsessorid võivad korraliku ülekiirendamise tagajärjel emaplaadi VRM temperatuure viia oma piirväärtuseni, millal ei saanud oma tööga enam hakkama. Siin kohal kasutab MSI soklist üleval pool asuvate VRM-ide jahutamiseks korraliku ja paksu radiaatorit, mis paraja õhuvoolu korral aitab seda üliolulist emaplaadi osa jahutada. Juhul, kui on kavas ehitada X299 platformil baseeruvat arvutit, on kindlasti soovitatav suunata üks ventilaator täpselt selle piirkonna peale. Nii suudab MSI X299M7 ACK emaplaat ka kõige võimsamaid Core i9 protsessoreid hoida 4,3 GHz või isegi kõrgemal. X299 platform on saanud vastakaid arvamusi tänu Inteli soovile turgu tugevalt segmenteerida. Kahjuks on see olnud probleemis ka paljude emaplaadi tootjatele, sealhulgas MSI jaoks. Tänu Inteli kehva termopasta kasutamisele ja üldiselt nõrgale energitõhususele kipuvad X299 emaplaadid tõsise ülekiirendamise korral üle kuumenema. Sellest sõltumata on antud MSI emaplaat hea valik uute Skylake X protsessorite jaoks ning suudab hakkama saada ka võimse ülekiirendamisega juhul, kui aidata VRM-ide jahutamist eraldi õhuvooluga. MSI X299M7 ACK emaplaati saab osta arvutitargast umbes 400 € eest,